Hmai kum cu dam le lawngmi kan um ahcun pa ca i pa ca i cawnpiak ding kha GS pa zong khi keimah nih khin tlawm patin la zong ka ṭhu hna lai i na rak chan khawh ding kha na kan zuampiak le caan na cam a ve zong ah khin kan i siang hrimhrim lo. Na chimmi le na vemi hi kan ruah tikah khin mi lung ah kan ve kan su tuk i hmaikum dami kan um sial cu conference pa caah hin na thunak ding na ka zuam lai ti kha keimah nih kan sawm than hna. Johan dal ruk caang hnihnak in ka rel lai. Caang thum tiang. Jesuh nih mizaw a damter hna tikah hmelchunhnak a tuahmi kha an hmuh caah mirun tampi nih amah cu an zulh. Jesuh cu tlang pakhat cungah a kal a kai i cuka ah cun a zultu hna he khan an ṭhu. A biapi tein rel ka duhmi cu mizaw a damter hna tikah hmelchunhnak a tuahmi kha an hmuh caah mirun tampi nih amah cu an zulh. A pahnihnak ah Filipi dal hnih caang ah nan lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha siseh, nan lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha siseh, kan rel Cathiang Bawipa nih thar in thlua kan chuahpiak ṭhan ko seh. Pathian nih a kan dawt, a kan zaangfah i kan nu le hruainak in tuahmi a lautu area chung ummi zumtu nu le hna conference zong tlamtling tein a dih a donghnak zan tiang Pathian nih lam a kan hruaimi hi kanmah thil ti khawhnak a si hrimhrim lo. Pathian dawtnak le lamhruainak a sinak kan hmuh tikah hin Bawipa dawtnak chim loin kan um kho lo. Bawipa a min thiang kan thangṭhat. Bawipa cungah kan i lawm taktak. Cun nan dihlak cungah keimah pumpak in kaa lawm ti te kha tuzingka caan ah ka chim na tein hun nolh ṭhan ka duhmi si. Tunai khoi ah nan van i komh i nan van sak ah khan cun aho van hai lo nan si. Hakhot nan i fiang ko rua ti ma kha cu. Mi nan rak men lo nak cu hakhot nan thiam tuk. Hakhot khi nan thiammi khi tlang lak in nan thiam. Thiam sawsawh si lo. Kan nih Hakha mi pawl hi kan vaivuan pah cang. Kan holh aa cawh pah i nannih cu nan rak thiammi te khi tlang lak tein nan thiam i a ngaih a nuam tuk ka ti. Cucu Lautu peng ummi nih Lai holh ai ti ko seh Hakholh kan ti tikah maw Lai holh i kan hmanmi nan hun thiamnak te kha cucu upatnak zong kan pek hna. Hi IBC kan pa a chairman si lai te nan holh kha van vai pah te khan chairman si lai tiah ka ruah i kan pa chairman nih bia hun chim i tukum kan nu le conference hi voi dang tawn nakin nan tam deuh ti kha chim i Siamah nu a rak rat caan a si ti kha cu a hun chim i ti nan nih hi vel hlei nan thiam lo a si lai ti zong ti lo a si tiah ti vel hlei thiam lo mi nan si i a yu ta taktak mi nan sinak a langhnak si. Pathian nih a ruahmi le vei cu kan hngal lo i ka pa nih a ruahmi kha si cu si ve ko lai nak khan kei cu IBC nan thluachuah ngan tuk tiah ka hmuh tutan hi. Biakinn nan hun sak cuahmah lio si nan dih rih lo cu tu hi. Natein nan biakinn sining nan ki bia an sak lio cu re thei tuk ti cu kan hei hngalh cio i mah cu bu i tlun inn on timi hi nan lungput kha Bawipa nih a cohlan caah tutan hi ngan i ruah lengpi mi an rak rat hi si lai ti tu khi keimah nih cun a phi ka chuahmi si. Zei a va si zongah IBC nan thluachuah nan hringhran ko. Nan retheihnak nakin a let in thluachuah an petu hna Bawipa tu nih nan retheihnak in cin kan piak ko hna seh ti te kha langhter ka duh i a dikthlir ka chim ti lai lo. Kei keimah inn um in ka um khoika ka um paoh ah i sayapa darling hi LABC cawnpiak kan rak ka rak rat lio zongah chungṭuan ah a fel tukmi si tuten zongah amah nih chithruai na i a nau le fale he eidin kong ah chim ding pakhat hmanh um lo. Inn ah kan ei khawh lomi meh thaw thaw nan kan pek i keimah tu kha um ka thiam lo na um sual se cun hun ruat thiam te ko ti tu kha hun langhter ka duh i tuzan lei hla nan i zuam kha hun i tel ka duh tuk nain ruah lo pin ka thi a ṭum i ka lung a van mit deuh i ih ta lo awk ṭhat lo caah khan ka it i a ruah zia nan ka thiam lai tiah ruahnak ka ngei. Tuzaan ah nan zapi te nan sakmi kha kan hmuh dih hna i keimah nih cu pakhatnak kan pek dih hna. Nan zapi te nan sak ṭi ca pakhatnak nan ngai. Mak petu tu nih tuzaan ah an in that te hna lai i an kan pekmi cung tu ah vuivai lo tein cohlan khawh kan i zuam te lai ti te zong kha langhter ka duh. Ka nu nih a chimmi kha siamah nu nih a ka lehpiak pai thaizing kan kiar lai lo na ti bang ka nu. Kei cu ka kiar hau. Ka kiar hau ko zei ti awk ṭha lo i thaizing kiar kaa tim caah khan dam tein rak um u tiah nan zapi te damdam tlaih can ah ka kut un khiar. Ei Bawipa nih nan umnak cio ah lam in hruai hna seh law nan khua cio zong ah him tein dam tein nan hei tinhmi caan ah nanmah le nawl si nan tlun ning cio cu ka hngal lai lo na tein Bawipa nih inn ah him tein le dam tein in phanh ta hna seh law Hnaring khua i a ṭhu dirmi kan nu le kan pa kan unau kan fale zong Bawipa nih daihnak lam hruai ko hna seh ti te kha a cu te cu langhter ka duh. Tuzaan caan ah caan tawi te chung thazaang lak dingin thawngṭha bia kan zapi te thazaang lak dingin sawm kan duhmi hna le keimah zong nih i nunpi dingin ka duhmi cu kan nunnak in thawngṭha chim hna usih ti te kha chim ka duh. Kan nunnak in thawngṭha chim hna usih ti te kha chim ka duh i America kan kal lio ah Indianapolis ah ka chimmi si. Lai zong ah a kai ngaingai ko na tein zapi kha kha lio kha lai zong a ngah lomi nan um i a thei lomi tampi kan um rih caah khan ka sia a herh. Hi lai i rak zoh tuk ciami van chim ṭhan kha a ngai ti caah khi nan hmai khah deuh a si lo na tein ka sia a herh ve caah khan ka hun nolh ṭhan ko lai ti te ka chim ka duh. Vawlei cungah hin thawngṭha chimnak hi a phunphun in a um. A cheu nih thawngṭha an chimnak hi zeidah a si ti si ahcun khi a min in kan bunhmi tete um i Mirang in kan hei chim si ahcun expository sermon hei ti bantuk, exegetical sermon hei ti bantuk, cun topical sermon ti bantuk hi tampi um i ma cucu pastor a kaimi, pastor ṭuan ding i a kaimi, Bible sian a kaimi nih hin homiletics theology zong ah tampi kan cawnmi a si. Natin khua hi ka ruah ve lengmang i thawngṭha chim hi zei bantuk khi dah hmual a ngei bikmi a si ti khi mifim mi nih cun exegetical deuh maw, expository deuh maw, topical deuh maw ti khi an chimmi tete a um tawn ko. Natin keimah pumpak tu nih cun zei thawngṭha chim dah hmual a ngei bik tiah ka ti si ahcun nun in thawngṭha chimnak hi hmual ngei bikmi si. Nihin ni ah mi tampi nih an ti tawnmi, nan ti tawnmi cu kei cu ka chim holh rel ka thiam lo, pastor zong ka si lo, cawnpiaktu zong ka si lo caah thawngṭha ka chim kho lo tiah nan ti tawn, an ti tawn lengmang. Natein mah khakha a ngaingai lo cun lungdongh ding le lungzor ding zong khi pakhat hmanh um lo. Minung hi Pathian nih kanmah na sining cio in pahrang a kan pek. Pathian a ṭhat khunnak keimah nih ka relnak cu vawlei cungah phanat a thimi an rak um hi ka kei cu kaa lawm tuk. Mi tampi nih mi ke kedan an i denhmi, mi minung ke a thurmi i denhmi kedan ṭhit te hna cu tiah a timi tampi kan um lai. Nain Pathian a rak lianngan tuknak cu zeizong vialte ah hin Bawipa nih hin kanmah le sining ah hin sullam ngei tein rak um hna seh law anmah le an covo sinak ah lungdonghnak rak ngei hna hlah seh a kan tinak a langhnak a si. Bawipa a ṭhat tuk ca a si. Vawlei cungah pastor ṭuan dih usih law aho nih dah thawngṭha bia kan ngeihnak ah kan va ngai ve ko lai natein aa laklawh dih lai. Kan dihlak te hin bawi ṭuan dih usih law ngeta ho nih dah ṭuan lai? Kanmah le kanmah zong kan i khawng kho ti lai lo. Sibawi ṭuan dih usih law kan i piah duh theng lam ah sibawi sin cun tiah kan ti hnga. Sibawi an um lio ah mizaw rak um ve cu Pathian ṭaya hmiahṭah hmuh a ngaih tuknak a si. A din tuknak a si. Nihin ni ah kan nu le kong tutan hi conference ca tlawmpal te hun telh ka duhmi cu cawnpiaknak zongah ka telh natein ka sia a herh caah ka van telh ṭhan lai. Kan nu le tampi hi thlahlawh a ei lomi a rian a tam taktakmi kan nu le nan si. Ka nu hi keimah ka hringtu ka nu hi cozah rian a ṭuan lo, thlahlawh zong a ngei lo natein met ni a ngei bal lo. Nikhat aa met i ka nu aa met ka hmu bal lo. A va fel ca zong a va si kho men, cawlcangh a duh tuk ca zong a si kho men. Ka nu nih kaa duh paoh in nihin ni cu ka it lai a ti khi ka hmu theng lo. Zarhpini caan tu khi a ba deuh i biakinn aa pum dih in zanlei pum a van peh sang a kal i cuti dih in aa dinh tu khi aa dinh bik ka hmuh si. Zingka te keimah thawh hlan in a tho peng. Kei midam tuk ka si lo caah zingka ka tho lo. Zan ah aa hngilh khomi ka si lo caah keimah ka thawh caan paoh ah a thomi ka si. An ka ti bal lo. Keimah hi mi tampi nih cun siama siang siang cu ee tiah an ti lai na tein keimah nain a rian rak tam deuh cu ka nu si. Nihin ni ah kan nu le tampi nan rian a tam ning. Ah, Facebook ah an suaimi te pakhat kan lung ka lung a um ngaimi cu kan nu le kut hi tampi an suai cu. Pakhat nih vok rawl a pek, pakhat nih pakhan a ṭawl, pakhat nih nau a cawi, pakhat nih inn a thianh. Cucu nu le rian a si. Nihin ni ah cu bantuk rian Bawipa nih an khitnak ah hin nan lung a dong sual lai ti ka phang. Zei ruangah thlahlawh kan ei lo i kannih rian hna cu mi zong nih an kan hngalh lomi rian tiah nan ti sual lai ti ka phang. A ngaingai lo ahcun thlahlawh pek ding siseh law keimah nih ka thlahlawh ka eimi nain tampi a ei ding nan si nihin ni ah. Upatnak tampi kan in pek hna. Kan nu le nan nunnak ah a biapi tukmi cu tampi lungthu nan tlaihnak ah, vok rawl nan peknak ah, lo nan kalnak ah zei lungput he dah ka um ti tu cu ruah lo awk a ṭha lo. Cucu kan pa le zong nih kan nu le ruah thiam a hau. A karlak te ka van tan ta le ka sia a herh caah. Kan pa le zeimawzat hi nan dam lo tikah ka takfak i kan nu rak a nam timi khi nan tam ngai cu. Lautu kan pa le pawl zeitindah nan si ti cu kan hngal hna lo. Chanthar lei pawl cu lungthiak te khin a si pah ko an ti. Dihlak tu cun va si lai lo nain cun ka dangdang ka kalnak tete zo ka pek lei ti bantuk zongah khin mu me e pek ti bantuk zongah nan dam lo tikah kan pa le zeimawzat cu kan nu le kha kan tak a ka hmet tiah nan ti nain kan nu le an bat tikah na tak a fah kan hmet lai maw timi kan pa le nan tlawm tuk. Pa le dirhmun ah nu le harnak theih hi a rak biapi tuk ka ti. Mi tampi kan nu le nih an thinlung ummi an ka chimh tawn ah hin an i ṭhen lo na tein an vale cungah lungfahnak an ngeihmi tampi an ka chimh. I ṭhen awk nih le Laimi cu kan duh lo thlachiat kan ruat. Nain an i pehtlaihnak ah a ṭha kho ti lo. Innchungkhar khar ah a dam kho ti lo. Zei ruangah nupi le va le nu le va kan timi a dam ti lo cun fale dam khawh si ti lo. Nihin ni ah kan pale pawl aa pummi hnih khat nan si ko nain a ummi tal nih hin cun kan nu le an kut tampi rian an rak ṭuannak hi rak hmu thiam hna u law a biapi tein fa bawi liomi kan nu le hrimhrim hi kan rak theihthiam hna ding a biapi tuk. Cawnpiaknak ah ka telh balmi te pakhat te hun chim ka duh. Kan tlun ka tlun lai zan si aa tawi tein chim cu kaa tim ka ti nain pakhat te ka siang ca ka vun telh lai. Pastor pakhat nih cawnpiaknak ah a chim bal i nikum LABC ka rat ah khan ka chimmi te si ka nolh ṭhan lai. Minu pakhat cu fa a pawi i an pa kha a bochan tuk. Vale cu kan in bochan hna. Vale cheukhat nih pa nupi le bochanmi tampi um khawh si nain Laimi dirhmun cu nu nih pa bochan deuh a si. A bochan ve tuk i fa a pawi tikah nu hi nau kan pawi tikah medical term in ka chim si ahcun ngandamnak lei in ka chim si ahcun kan hormone aa thlen lio caan a si. Kan khuaruah aa thlen lio caan le lungzor deuhnak kan hun ngeih lio caan si tikah kan khur khuaruahnak zong aa dan lio caan te a si. Ruah lo pi khin ngaihchiat te hna khi a fawi tuk. An lung a zor theo tawn mi zeimaw cu a thei cia lomi khi thluak lei kong si zongah ngandamnak kong a thei tuk cia lomi cu an lung zor hna kha a zei ruang dah si ti na hngal tawn lo. Kha bantuk lio caan ah cu an pa cu bochan tuk ve. Thlano theih kan timi nan theih ko. Thlano theih ahcun mi zeimaw cu an ei duhmi te kha um. An huat tukmi zong um. Cu bantuk in thlano a van thei ve i arsa ei a duh tuk. A van cha khi a cha tukmi sumo arsa ei duh cu kei hna hi nau ka rak pawi lio ah thla hnih chung rawl ka ei kho lo. Zil bak khi tam bik ka ei. Thingthei tu kha duh zong duh lo zongah box thum in an ka chiah piak ei lo ngah lo. Mah kha cu ka ei ti khan vitamin hna ka nu ka ceih tuk. Mah cucu. cu bantuk thlano theih lio ahcun arsa ei a duh cu ma cu cu a ca a ṭha tukmi kha ruahthiam lonak kha an pa nih a va ngeih ve si lai cu. Voikhat cu ei ka duh tuk cang amah tein va tuah zong cu a thlano theih fah te khan kan pa arsa ei ka duh tuk tiah a ti. An pa a fim ve khawh ning cu lautu kan kan pa le cu cu bantuk cu si hraw lo ti ka duh. Nang lawng ma ei cu na duh kan haw cio ti ti. Cu bantuk pa le si lo ding a biapi taktak. A donghnak ahcun a cal ti lo i ar kha hring in va tlai in ti a ti. A siapa nih chim ning ahcun a hnim ti cu a haw man ka duh cu maw kan duh mi cu haw man kan duh ti khan a nim ciammam i cu ahcun ai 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 tiah fapa fim tuk a ngei ve mi a nu cu rak fim tuk ve si lai cu. Kan chitmi fanu i mi ei pei si ko sarin ei aa tim tiah khuaruah tuaktannak bit tuk in khua ruah tikah cun an buai ciammam i an i ṭhen an ti. Pastor cu san tlaih pek tlaih lo pek ahcun auh ṭheo cun si. Pastor nih an vun tlangtlang ti ahcun thlano a rak theih ruang i a cangmi thil a si ti an hngalh hnu ah an i rem ṭhan ti kha a chim bal i ka philh kho lo. Kan pale tampi hi kan nule hi fa pasarih ngei hna seh ti duhmi nan tampi. Natein nau an pawi lio ah zeitluk in dah kan khiar hna, kan zohkhenh hna ti tu a ruat lomi pa nan tam tuk. Midang zong nih an ngeih ve ko ta lo kal pah man in nau an ngei ti nan chim rih ahcun nan ṭawt tuk bia si lai. Santhang peng ah kal i siaman a donghnak cu sobul tein a kan den pah lengmang ti. Kaan dennak hna cu si lo nain nihin chanthar cu kaupi khuaruah chan si cang. Nupi le va le pehtlaihnak zong kaupi khuaruah chan si. Khrihfabu pakhat le pakhat i pehtlaihnak zong kaupi khuaruah chan a si cang. Cute cu kan pale nih kan nu le a ba tukmi hna an nun te hi rak theithiam ve hna u law, ee naa dawh tuk ee ti te zong rak thiam hna usih. Na mui cu kaan zoh i na der ṭhiangṭhuang he. Na mui cu na der ning i nungak khi an i dawh ning te pawl chim ahcun an thinlung fak ziar. Kan nu le zong nih a biapi vemi cu kan pa le kha na mui zoh hi na zeipi ding na lo ah midang va le cu an thlalawh ting hra si lio nang na ei mi zeihmanh um lo ti kha kan kaan a chuah lo ding a biapi tuk. Lo thlomi zong nih kan lo thlawhnak te ah khan zei muisam dah kan ken ti biapi tuk. Baibal hi ka rel tawn i ka uar tukmi te cu khuaruahhar ngaingai in ka ruahmi cu atu zan i ka relmi Baibal a hmun khatnak i ka relmi Baibal kha a si. Jesuh Khrih nih hin taksa in vawlei ah a rak tlon len lio ah hin mi tampi hi rau law rau law ka cawnpiaknak rak ngai u a ti bal hna lo. Ngatlai pawl kha a auh hna tu ahcun rau tiah a auh ko hna. Natein a cawnpiak hna ah hin ka cawnpiaknak pei a ṭhat tuk cu rak ngai u tiah ahohmanh a ti bal hna lo. Natein mi tampi nih an zulh ṭhiamṭhiam. Zei ruang ah dah an zulh ti ahcun mizaw tampi kha a damter hna i vawlei cungah taksa in a nun lio ah khuaruahhar thil tampi a tuah lengah sifak santlai lo timi cungah a nunnak a rak peknak vialte kha mi thinlung ah darkhing aa tum. Darkhing tum cang hnu nu cu mi hnakhaw ah a thang. Nihin ni ah na nunnak ka nunnak ah a biapi tukmi cu kan kaan kan chimmi nain kan tuahsermi nih mi thinlung ah darkhing tum seh. Mi tampi hi keimah thawk zong ka si ko lai. Kei le bang cu ka or a dam ti lo caah kaa thlop ve cuahmah natein ka aw hi punghman si kho ti lo. Tlawmpal din deuh in ka van ti ahcun a chuak lo tikah van au deuh le van chim deuh khi ka hau. Sibawipa nih i din pah ti cu a ka ti lengmang nain kal lo awk le ṭha lo i i dih cikcek ding khi ka si cang lai. Ka kal ṭheo tawn. Din deuh in ka van holh ti a pit tuk tikah khan ka van au ṭheo tawn. Ka aw a than deuh hmanh in nan hma kaan khah hna lo caan cun. Mi tampi hi tangka ton tampi kan i tlaih lio ah kan aw a thang tuk. Kan inn a ṭhat tuk lio ah hin dawkaw kan bia a rumra khi a tam tuk cu. Mawṭaw kan i cit bal lomi kan i cit ah khin mi hmu lomi kan lo. Kan thlahlawh a san tuk lio ah khin lo a thlo lomi zei ban zeidah ti ruah loin zei rel lonak lungput a ngeimi tampi kan um. A ngaingai ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih kan i zoh peng dingmi kan ideal a si. Vawlei ah ka ti peng, na duhmi naa zohchunhmi minung hodah an si tiah an kan hal tikah hin vawlei sinak ah kan i zohchunhmi an um ko. Keimah hi rak ka hal law vawlei ah ka zohchun bikmi cu ka nu le ka pa an si tiah ka ti ko lai. Nanmah cio zong nan si ko lai. Natein vawlei a si. sinak lawng si ma kha a ngaingai lo i kan zoh bik dingmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih nun ram si. Ka pa cu zeitluk man in keimah ca a ṭha ti ai ti ko hmanh seh law mi tampi ca rak ṭhat lonak tampi um khawh a si cu. Mi zapi ca rak ṭhat lo khawh a si. Nain a kan dawtu Bawipa cu mi vialte ca a ṭha tukmi Bawipa a si. Hallelujah. Nihin ni ah cu a ṭha tukmi Bawipa cu na nunnak dihlak tein i zohchun hmanh midang zohchun hna hlah. Laimi nun ah ka sia rem lo ngaingai mi cu thawngṭha bia chimtu nun nan kan zoh tuk. Zoh lo ding cu a si ve bak ruam lo na tein ka chim duhmi cu kan nun kha nan kan tahnak kong khi ka chim duhmi si lo. Nun cu zoh bak a hau ve cu thawngṭha chim i zeitindah a nun ti cu a hau bak mi si. Natein atu ka chim duh deuhmi cu saya pa nih ma ti cun atu ai kei zong ka tuah ve lai ti tu cu kei cu ka pom lo. Siama Siang Siang hi a nun ram zeidah a lawh tiah bia an rak hal lengmang hna. Zei ruangah cun nun ram kong tam tuk ka chim. Kan kal ṭimi singer pawl nih ka nun kong an va chimh tawn lai. Zeitindah an chimh hna ti cu ka hngal lo. Chim duhmi cu thawngṭha chimtu nun nih an kan zoh lengmang. An kan zohnak zawn te kha cu van um ta rih seh law ka siaram lomi ka chim duhmi tu cu kan tuahmi vialte tuah dih u ti hi Laimi nih kan hmanmi ka siaram lo. Hi bak hi na tuah ve hau, hi bak hi na tuah ve hau timi zei maw le bang cu aw cawi tiang in dok kan i cawn hna cu. Aw cawi tiang in dok aw cawnpiaktu kan duh tukmi aw cawi kan i cawn cu. Zumhnak kong hin i cawng hlah. Cawnnak a ngah lo. Mi zumhnak hi i cawn khawh a si lo. Mah nih ngeih bak ve mi nun tu au hi Bawipa nih cohlan mi si. Ni nih mi tampi cu mi kan i cawng. Tlawmpal a van ti cun kan ningzak i hallelujah an kan au ter kip ah kan au. Na nun ah a um lem lo mi khi va au len hau lo. Na au len i na nun a um lem lomi sinak nih Bawipa a lawmhter lai lo. Bawipa nih a lawmhter a lawmh taktakmi nun cu chunglei in midang nih an hngalh khawh lomi nangmah nih na comi nun Pathian sinah na nun dihlak rai na thawimi tu kha Bawipa nih cohlan. I cawng hna hlah usih. Laimi kan i cawn ning hi a caan ah cun cawnpiaktu kan uarmi nun kan cawn tuk. An aw chuah tiang an kan cawn. Ma cucu a si awk si lo. Nin nih ma cucu a karlak tiah hun tan ka hun duh si. Kan i zohchunh bik ding cu Bawipa Jesuh lawnglawng si awk si. Jesuh Khrih nih zeitindah a rak nun ti cu ruah lo awk cu a ṭha bak lo. Zeidang na ruah khawh lo zongah catang ka ngei lo a tiah ti bak hlah. Baibal ah pei Bawipa nun a kan cawnpiak dih cu. Hi Baibal hi na nun ah na mitkuh thawtnak bik le na ka thawtnak bik in na hman ahcun rel lo zong na um kho lai lo. Na phone tuai loin na um khawh lo lio ah khan Baibal rel loin um kha i harh ve ding kha a biapi tuk. Mi tampi cu Baibal kan rel lo zongah kan zei a poi. Phone zoh lo ih tu cu kan sia a herh. A ngaingai lo cun kan phone nih hin zeimawzat te nuamhnak cu a kan pek nai na tein nun taktak ah chunglei lawmhnak taktak kan pe kho lo. Pathian bia ti dah lo nih kan nun a damter kho lo. Nihin ni ah kan nun a damtertu tak cu tak cu amah Bawipa lawnglawng si. Amah Pathian bia lawnglawng si caah hi Baibal ah hin Pathian nun ram ah kan duhpiakmi nun um dih caah hi Baibal hi duh i cucu kan i pom peng ding zong a biapi taktak. Kan Bawipa Jesuh Khrih nunnak ah ka duh khunmi cu mi hi rau lo rau lo a ti bak lo na tein a tuahsermi an hmuh tikah midang nih panh loin an um kho lo. Na nunnak hi midang caah na nun hi cu nun kan ngeih ve na ngeih ve ko ahcun mi hi ra len u ti khi auh len na hau lai lo. Nai ngai ye tuah len khi hau lo. Mi nih e an i um lo cun kan lau tu peng a si kho lai lo tiah timi minung ah naa chuak lai. Mi zeimaw tham cu amah a um lai ti pei an kan phan cu. Tutan amah a rat ve cu kai cu ka sia bak a rem lo ning hi tlawmpal ah zoh meeting kan van tuah lai an kan leh dakdak lai negative mi ṭhat lonak pi khin a chim a chim lai kan meeting pi zong kawl chim cun a ṭha miau lai lo a tlam a tling lai lo timi minung kan si lo ding a biapi tuk. Na pawngkam nih na pawngkam caah hnawm na si lo ding le ka si lo ding a biapi tuk. Nihin ah kan Bawipa Jesuh Khrih cu a tuahsermi nun an zoh tikah cucu nih cun dawkaw mi tampi kha mibu tampi nih an zul ti kha Baibal ah ka relmi si. Cucaah thawngṭha chim ka thiam lo tiah ti hna hlah usih. Kan nun ah zeihmanh kan chim khawh lo zongah kan innpa ca pakhat ca te tal ah kan nun nih hin Khrih nun a langhtertu zumtu kan si ding Thiang Thlarau theitlai kan tlai ding a biapi taktakmi a si. Tuzingka zongah ka chimmi Africa ram i mission rian a ṭuanmi Dr. David Livingstone kong te an ṭialmi pakhat ah ka duh tukmi cu a nupi nih tuan a thih ta a fale nih an thih tak dih ti si ca pakhat an ṭialnak ah an amah a chuahkehnak Scotland ram ah a kir ti kha si. A kir i ka pelh lo si cun maw ka van pelh sual si cun van ruat thiam law ka cawh pah ve. A chuahkehnak ram ah a van kir i a keng a kul pah cang i ṭhiangṭhunh te khan ṭhiangṭhunh cu ṭawng huai kha mu a staff te khan mah khan a kal i bia a halmi hna cu Africa ram Pathian rian ka ṭuannak ah hin kal ṭhan ding cu a si ko sinatein kei ka ter cang fawn i aho nih dah nan ka chaan khawh lai tiah bia hal hna an ti. Mah cu lio ah cun Dr. David Livingstone a hmai cu Africa ram a um lio ah sahrang nih khan a a dawh i a suam kan ti lai cu i Pathian nih a zaangfah caah a nunnak cu a dih lo nain a muihmai a dawh lo tuk ti si. Minung mithmuh ah Pathian mithmuh ah ka ti lo. Minung mithmuh a muisam a muihmai ka saram sahrang nih a dawhmi cu a mui zong a hmaan ti lo. Dawh lo ngai pin biadawh lo in kan chim siah cun muichia ngai pin a um. A lenglei a muisam ah. Cu tikah cun mi a miphun hawi nih an timi cu na muihmai hmu ko na rawraw cun zeitin cun dah Africa ram cu kan kal ngam kan kam kan kal ngam lai ti an ti. E cuti si ne ahcun keimah ka kal hlei lo cu a kal ding an um lai lo ti a ti. A ṭheng ṭhut te ahcun aa thawh ṭhan an ti. Africa ram cu kan hngalh bantukin vawlei cungah a ṭhangcho lo bakmi ram a si. Atu hi tlawmpal te a ṭhangcho thluahmah. Cang khi Somalia ti bantuk pawl zong maw kan Kawlram ti bantuk kan Kawlram hi a tampi a ṭhangcho ding a si nain uktu an ṭhat lo ca tu khan a va si. Annih ram kha zei hua si rua lo, atu tu cu a ṭhangcho deuh ve cang lai. Cu lio caan le bang cu a rak ṭhangcho lo tuk i inn ṭha zong rak um lo ti, thlam bantuk phun te ah khin a rak um an ti. Cu ahcun American magazine pakhat nih Dr. David Livingstone kong kha magazine ah ca chuah an duh i a lang in hei hlatmi cu a hmaan sual lai lo an ti. M. Stanley timi pa kha an thlah an ti. American hi an ṭhat lonak tampi zong um ve ko la tu ten le bang hi cu ICE pawl nih tam tuk an tlaihmi hna kan lung ṭha lomi um i policy cu si ve hui kha cu anmah khan dah si. America hi American pawl hi ka president thawk in kan Jesuh sin zong an si ka ti peng. Rampi ca thlacam ding zong kan biapi tuk. Malaysia cozah ca zong thlacam biapi tuk ka ti peng. Australia cozah ca thlacam zong biapi tuk. Denmark lei Europe lei cozah ca thlacam zong biapi tuk. Chim duhmi cu America hi rampi cal a si ruangah thil an tuah tikah annih cu fiang tein an hngalh lomi kong an chim lo. Laimi cu kan theih ua lomi zong te kong kan chim dih. Khi tlangpar bia kan chimmi cu khuatawne ahcun ping le palo aa chuah dih fawn. A karlak ah zeitin dik kan tuah dih hui. Mirang cu khan an si lo. An hngalh set lomi bia an chim fawn lo. An theih lo cun I don't know an ti dih ko. Ka hngal lo an ti dih. Kannih cu theih bantuk kan um dih a caan cun keimah lila hmanh nih tuzan lei zong siam ah chinchin kan i ruah. Congthia ka kal le bang cun sibawi biaruah in an ka ruah cang donghnak cun Lai nih kan i khah lonak khi si. Chim duhmi cu a thil theih an duh caah khan amah bak kha Dr. David Livingstone umnak ah a va kal i thlali le nili um an ti ca cia ning ah thlali le nili chung um. Mah cu mi pa cu M. Stanley timi pa cu Khrihfa a si lo, atheist a si. Atheist timi cu phayame wari an ti. Pathian timi zeihmanh a um lo tiah a kalpi mi pawl an si. Germany mi pawl German khin tampi an um. Vanlawng kaa cit tawn khin German na kan i cit caan um i ngawn na religion zei dah si tiah kan i hal tikah atheist a ka timi tampi. Mah cucu America zong ah tampi an um, American lak zong ah. Mah cucu atheist a si, Pathian um lo a timi pa cu a si nain thlali le nili an um tiah Dr. David Livingstone a nunnak a zoh tikah khan cu Dr. David Livingstone nih a biakmi Pathian biak lo in a um kho lo. Hallelujah. Nihin ni ah kan biakmi kan Pathian hi midang nih an zumh ve nak ding ahcun na ka in chimnak nan na nun biapi deuh. Dr. David Livingstone nih kaa khat te hmanh hi Khrihfa lut tiah ti bak lo ti cu caan ṭialnak ah ne thlali le nili an um ṭimi a nun a zohnak thawng tu khan a biakmi a Pathian biak lo in um kho lo tiah caan ṭial. Kannih cu kan biakmi kan Pathian hi caan. Caan tampi kan nun an kan zoh i dawkaw kan biakmi kan Pathian umnak kan neih cu zeitluk in dah ngaihchiat awk a si. Kan biakmi kan Pathian i umnak nei hna hlah usih. Cawisang hna usih. A nungmi Pathian a si. Pathian dang vialte nak zong in a lianngan bik si ti aupi hna usih. Cu nun cu kan kaa lawng si loin kan nun hrimhrim nih a langhter a hau. A biapi bik cu kan tuahsernak nih a langh hau. Na innpa ca innpa ṭha na si maw ti hi i ṭinpi. Tuzan caan ah kan innpa ca innpa ṭha kan si maw ti ruat hna usih. Kan Lai miphun ca miphun kan zohkhenhnak kan kalpi ve nak ah miphun a dawtu Good citizen kan si ma ti kha miphun sinak a ṭhami minung kan si ma ti kha i ruah ve hau. Cucu nun cu tutan ah hin conference kan i ṭinpi dingmi le kan i nunpi ding ah biatak tein chim ka duh. Cucu nun cu Bawipa Jesuh nih a rak kan hmuhsak dihmi nun si. Nan lungput cu Khrih nih a ngeihmi lungput siseh ti kha Baibal nih a kan cawnpiak i kei tah zei lungput dah ka ngei ti kha kanmah te cawn caan puai i chak hna usih. Kannih kan ngeih dingmi lungput cu Khrih nih a ngeihmi lungput le a tuahsernak kha kan zoh ve kan nunpi hau. Minung kan si caah hmakhat te ah kan tling kho lai lo. Vawlei ah a tlingmi perfect timi kan um lo. Zei ruangah a tlingmi cu Bawipa lawnglawng a si. Asinain nizan ah mi ka ngaihthiam lo ahcun thaizing ah mi ngaihthiam ning kha Bawipa bia a si. Nizan ah mi ka huat ti thaizing mi huat chinchin cu conference ah kan i tlunpi mi si hlah seh. Sawlawm ha an vun thenh tikah maw na ruah ning in thil kal lo tikah mi rak me sual hlah. Cucu nun cu biapi tuk. An i tham cu cun cun ti i tlunpi kha a si lo. Hmak i pek kan timi tham cu an hei zoh ve ca si ko. Na va uah sungphiatnak zong si lo ma kha. Fak tuk in khansa hna lo si. Keimah hi ca kong ah fak tuk ka rak khansa tawn i a si lo ti ka fiang tuk cang. Cucu nun zong cu i ṭinpi hna si law kan pawngkam caah zei bantuk minung dah kan si Khrih nih a kan duhpiakmi nun ram in kar kan hlang maw ti te kha ruah bu tein kan nun cio hi Bawipa nih hman a kan duh. Kannih cu mi sawsawh kan si lo, thisen sungin cawkmi kan si, a man in cawkmi kan si caah vawlei ah hin thil ṭha tuah dingmi kan si ti kha i nunpi hna usih. A donghnak bik ah kan nun hi zeipi pa kan nung lo ti te fiang hna usih. A tawi tukmi kan nun ah hin fak tuk in thil ruah lo ding zong biapi. Mi lungfahter lo ding a biapi tuk. Chiat khat lo a biapi tuk. A paam tuk ti te ka ruah bu tein kan nun in thawngṭha chim khotu zumtu kan sinak dingah Bawipa bawmh hal hna usih. Bawipa nih thlua in chuahpiak ko seh. Amen.